Nir mal kɛ nhiam kä na dial kɔn liŋ kä ruacni gua̱a̱th mɛ kä Nuer TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ lɛr tuɔɔk ɛn tämɛ banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran kɔn i̱ di kɔn tin cual kɛ Nuɛri. Ɛn walɛ cäŋ kä 10 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Ɛnɔ. Mi ji̱ ram mi jɛ dit kä Nuer TV channel, go̱rɛ jɛn wä ji̱n derɛ subscribe kä dee notification bell bä derɛ jɛ tuany kɛ wä mi tëëk lɛr mi ci bɛ rɛy dee cua mal a cupi kä ji̱. A jɔw banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ ba kui̱ Taban Deng Gai. Ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö Taban Deng Gai cɛ jiɛɛn rɛy wec kä Juba kɛ dec mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ala dec ni SSPDF. Cikɛ jiɛɛn, ci kɛn wä kä Lake State, ci kɛn wä kä Warrap, ci kɛn wä rɛt rɛy wec kä Unity State. Min wëë go̱r ɛn wi̱ni mi lat jɛ kɛ thuk diɔ̱k. Duɔ̱ɔ̱p ɛ nhiam a wa jɛn go̱r jɛn ɣöö derɛ mal in te kam ja̱a̱n derɛ jɛ wä la̱t, derɛ jɛ wä jakä wä ba mi gɔaa. A duɔ̱ɔ̱p ɛ rɛwdɛ a wa jɛn wëë kɛ ɣöö bɛ Catholic Church mi ca lɛp bɛ jɛ wä, mi pay la̱t bɛ jɛ wä lɛp. A nyɔk, duɔ̱ɔ̱p diɔ̱ɔ̱kdiɛn min kua̱r liŋ mɛ ku kɔn liŋ kä jɛ lɛr mɛ ɣöö Taban Deng Gai wëë kɛ ɣöö bɛ kumɛ SPLA-IO, I mean, headquarter riɛn kiɛ base diɛn te rɛy wec Unity State. Ca la do̱ jɛn bɛ jɛ wä dua̱ny mac, kɛn ɣöö bɛ wä gua̱a̱th ëëdan ëë ca bööni ca kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n la bööni nyiŋ SSPDF. Tëë ca naŋ kɛ rɛy yiër, kuël la bööndɛ ca la do̱ kɛn kɛ ji̱ nyiŋ ji̱ humanitarian, rɔm wä ni kuan UN kɛ kɛ ti wan a duäk kɛ kɛ. Cɛ bi pɛl ɛn ɣöö ɛn böödɛ mɔ kiɛ bööndɛ tɔ̱ni ci gul teni kuan ji̱ UN thi̱n, gul ka mec ti di̱t, RPG ni AK-47, tekɛ thi̱n mɛni drone ni, dee meny ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, nɔmɔ mi cɔɔdɛ la̱t. Mi ca kɛ lɛp bä kumɛ SPLA-IO kɛnɛ jiec ɛn bo̱o̱r ca lat ɣöö ca dee tɔ̱ ca kɛ jɛ kɛ dee ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Nɔ, kɛn dee tɔ̱ni wa kɛnɛ kɔn ɛ lo̱k kumɛ Kiir Mayardit ɛ, a jɛn bo̱kɛ jɛ rɛy wec kä Pangak. Kä jɛn a bo̱kɛ jɛ kä Mayom. Nɔmɔ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. So Taban Deng Gai mi wëë yɔ, wëë rɛy wec kä Bentiu kä Unity State, wëë ko bɛ kumɛ SPLA-IO bɛ jɛ wä yuan mac. A nyɔk wen wi̱nɛ mi ko dɔ̱ŋ mi tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk dee cua mal a thia̱k kɛ kum Kiir Mayardit ko dee jɛ jak, dee Nuɛr dee kɛ wä näk. Mɛn dɔ̱diɛn bä lo̱ŋ mɛn la last option mɛn ca guic kä Taban Deng Gai. Wa Jubɛ ci cia̱a̱n cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kiɛ cɛ lith ɛlɔ̱ŋ guic kɛ jɛ ɛn wä bä. Jɛn dɔ̱ŋ dɛr a bar rɔɔdɛ rɛy wec kä Juba kɛ ca̱p ca jɛ ŋäc ɛn ɛmɔ. Wä ku lo̱r tuɔɔk kɛ kɔr ni̱n tin bëë run kiɛ mɔl kiɛ gua̱a̱th in bëë ban mɛn da̱a̱n tuɔɔk kä jɛ ban jɛ kulɛ ŋa̱c. Kä ɣöö Jubɛ cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä kɛn, kä nɛy ti kɔn ti la Nuɛr politician. Ni mëë da̱a̱n ɛ ku South Sudan ku da̱k ɛnɔ kɛn Taban Deng Gai kɛn min wä Unity State. Ni mëë da̱a̱n ɛ governor kä Unity State kɛn min wä nyɔk dɔ̱ŋ mi. Jɛn wä dɛn tämɛ kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɛ ruɔ̱n 2025 ɛmɛ kä pay 5 ɛmɛ. Jɛn jɔwdan di yɛ liŋ kɛ kui̱ Taban Deng Gai ɛn ɛmɔ, guic jɛn wä bɛ kumɛ SPLA-IO bɛ jɛ yuan mac. Jɔwdiɛn gua̱a̱th mɛn bia liŋ kɛ mɛn pay tuɔɔk rual ɛ duŋ Pangak. Pangak ca nyɔk mi bo̱k kɛ jɛ kum Kiir Mayardit ɛn walɛ ɛnɔnɔ. Gaat kɛ dɔ̱ŋ kɛ mɛn wa ca kä bo̱k duŋni ɣöö ka̱n ji̱ buɔ̱n ɛ ka̱n kä la̱t ca lan jɛn ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk rɛy wecin wi̱ni mi nɛmɛ kɛɛl. Lɛr juakdiɛn mɛn dee kɔn liŋ dee ra kui̱ nɛn kɔn kui̱ Nuɛr kɔn in kɔn in ca bar rɛy wec kä Juba. Gua̱a̱th ŋa̱rkä kä Mayom peace tournament ca la̱t pan kɛ cäŋ kä 9 kä pay 5, ruɔ̱n 2025. Mëë ci tuɔɔk ɛ wa rɛy ŋa̱rkä mi la̱tkɛ, mi lɛlkɛ kɛ kui̱ malkä, ji̱ Mayom County, Bul, wanɛ mɔ mëë cɛ tuɔɔk ci ja̱a̱ŋ da̱ŋ rɛw ti jäl kɛ mec ti la dec ni, ci kɛn ben rɛy ŋa̱rkä kiɛ rɛy fielkä, nɔnɔ, ɛ wa cu kɛn Buluk fiel, ɛ wa gua̱th mɔ cu kɛn Nuɛri kɛn wi̱i̱ dua̱c mac. Ci kɛn ɛ da̱ŋ ŋuan moc kɛ buɔt, ci kɛ ram kɛl kɛn ɛ näk. Lɔ pek nɛ diaal kɔn ci kɛn moc kɛ buɔt kɛn ɛ diec. Ram kɛl rɛy diɛn cɛ cu li̱w, nɛ ŋuan ca la do̱ kɛn ka do̱r wal. Nɛ mɛ mi cɔr lat rɛy wec kä Juba. Mɛn dee ku la̱r ni diaal kɔn te rɛy kä Juba, ala rik tin kɔn tuɔɔk wi̱ni Nuɛri kɔn kä county ni Nuɛri tin ca la do̱ kɛ hostile. Go̱r jɛn ɣöö cia run bi ba̱ny jɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ɛ nyɔk rik tin kɔn tuɔɔk guänh ti ti ci rik tin kɔn tuɔɔk kä Mayom. A rik tin kɔn tuɔɔk kä Pangak kä Nasir. Cua guic jɛn ɣöö yɛn ba yɛ päli ko̱r yɛn kɛɛl kɛ ja̱ŋ rɛy kä Juba. Ɛn ɣöö liak yɛn kɛ kä social media, cuŋ yɛn kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Cɛ jak ɣöö ba yɛ päl. So nɛmɛ nɛ listen kɛl mi dee gua̱a̱n ɣöö dee yɛn a liŋ. Ɛnɔ, ɛn gathering ti kɔn la la̱tkɛ, nɔ, cua lɛ la wiaa thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ni dɔ̱ŋ nɔmɔ bä dɔ̱ŋ kɛn Kuoth ni yɛ bä ko dɔ̱ŋ dee bok ni yɛ kɛ buɔm ni, nɔ, kui̱ yɛn. So plan lɛ ja̱ŋ, plan mi dɔ̱diɛn, a ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö wi̱cdu na ti cuŋkä. Cua dhɔ̱ŋ ko yɛn i̱ cuŋ kiɛn kɛɛl kɛ Kiir Mayardit ba yɛ päl thil ram ba päl ram cɔal Nuɛr kɛɛl la target ko Nuɛr. Doesn't matter ɛn ɣöö ji̱n ti rɔ ti kä village kiɛ ti kä town. Gua̱dan ti thi̱n mi a ji̱ ji̱k thi̱n ba ji̱ ji̱k muc kɛ riɛk. Whether nhɔki kɛ kiɛ lo̱ki kɛ ba yik dua̱c däru. So jɔmɛ da jɛn da̱a̱n di kɔn liŋ kɛ kui̱ mi kɔn tuɔ̱ŋ walɛn bia tekɛ mal. Cu i̱ pär wi̱c jɛ ni wä ji̱n bi subscribe kä bi nɛn bi nyuan nath kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal. Bye bye.